Amreng along Unity, Victory and Prosperity Rally amei padopon. Matijong niphai kethom arni porphai 11 apor pen Amreng MAC constituency Jirikindeng Hemphu Mukrang Stadium along Unity, Victory and Prosperity amei padopon. Lapen labangso amei along Congress, APHLC lapen ASDC pen che-osi BJP along chingbedunlo. Aphai lake bang 1551 aphai chingbedunlo. Lapen ke bangso amei along self help group member atum aphan sitame 10000 10000 atangka cheque pipon. Lapen spray machine kachi-um ape kombol hai tame pi pajirpon. Bangso amei along nangchetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Rina Terangpi, MLA Bidya Sing Engleng, Kadom Terangpi, MLA Dorsing Ronghang, MAC Johnny Timung, lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi mei mesen pen pachunponlo. Hemprek longle tik sangse, Hemprek longle tik ingtonte, lapen Hemprek longle tik hangbomji don nanglitum. Sita Hemprek longle ako tik tame ilitum Kheroni pen Jirikindeng atovar, kacheleng atovar mesen nangji. Hemprek longle ako tame ilitum school building mesen nangji. Hemprek longle pin ako tame ilitum jadak kejun alang avarsai mesen nangji. Hemprek longle ako sitame ilitum voreng avarsai non kethurmi ave atum long nangji. Hemprek longle ako sitame non kacharli kedo ariso ejang atum mane jongsi engineering pass, komane jongsi agriculture BSc pass pulote Assam government pen guarantor nangchodunpon lakh 5 5 tangka. Emethang etik, emethang ka আমাৰ 9 Amreng constituency MAC তথা কাৰ্বি আংলং জাতীয় সেই তিনিখন ৰাজ্য আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি তৃতীয়বাৰৰ কাৰণে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া প্ৰধানমন্ত্ৰী পদত আজি ছত্তীশগড় আৰু লগতে আমাৰ ৰাজস্থান আৰু মধ্যপ্ৰদেশ, এই তিনিখন ৰাজ্যত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি বিজয় হৈছে। গতিকে মই কাৰ্বি আংলং ৰাইজক তৃতীয়বাৰৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী বনোৱা স্বাৰ্থত আমি বা কাৰ্বি আংলঙৰ চুকে কোণে উন্নয়নমূলক পূৰণ কৰা স্বাৰ্থত তৃতীয়বাৰৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিমাচা ৰাইজে এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হৈ গ'ল যে আগন্তুক লোকসভা নিৰ্বাচনত তৃতীয়বাৰৰ কাৰণে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ পৰা 3 ST কনষ্টিটুৱেঞ্চিক উপহাৰ দিব ইয়াত সাংসদ। এই 3 ST constituency সমষ্টিৰ পৰা মই কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক তেখেতক মই আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ, কাৰণ তেখেতে এবাৰ চাৰিখন ৰাজ্য বিজেপি কেণ্ডিডেটৰ জিকা স্বাৰ্থত তেখেতে নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰিবৰ কাৰণে গৈছে। 84 ৰেলী তেখেতে মিটিং কৰিছে। তাৰ সেই 84ৰ ৰিজাল্ট আজি গম পাইছে, তিনিখন ৰাজ্যতো আজি জিকি আহিছে। তাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ তেখেতৰ আন্তৰিক